Izbroćanca. A ti jadan, što činiš gore? Spavam. Bacate noževe po ormanu, jel? Pa je li to lijepo? Je li to ponašanje prema društvenoj imovini? Čuješ ti što ja velim? Raspali ga pa ćete čuti. A, nećemo mi nikoga da diramo, nismo mi za to došli. Što veliš? Mamin rođendan. Ovaj si ispred traga gore kako koza da zaspe, vi se razdetili. Nemote, ne pravi to. Hoćeš da popiješ nešto? A mogu ako je od srca ponuđeno. Jest. Neću više da čujem ni čut. Da zapevamo Oj djevojko. Zapjevaj me onu da je meni lale moje leći umrijeti.